Assalamu alaikum. Keén asó azor Rohingya báin ókkol? Hoiddin age ekkán video goijjílam, zenno Malaysiar mazé Nur Kamal 360 channelor malik asé, íba ar uggúa de America zenno Sadek táke, íba loiyóne. Toi ér bútore comment box fori sóon onora, har bokto beci, naki Sadekor, naki Nur Kamalor? Onora comment box fori sóon, to hás gorí to onora to dekkón. Ére hon bes, añí no hoiyúm, karon duní zon añár favourite, e harone añí hoit no farir, to onora sóon. To hás gorí ene Nur Kamal bái, onor ekkán hotá hoó zar, one añár YouTube channel check goijjón, añí nize dekkí, ar fottí video mazé one comment goijjón. Te yián loi onore dhonnobad. Te hás gorí Sadek bái zenno asé, íbaré yó maincé bálobaicé, Nur Kamalre yó bálobaicé. Eén no de Nur Kamalre bálobaicé de, íne Sadekre bála no faicé no. Duní zone bálobaicé, just maincór uggúa monor uggúa ki táke, tripti táke. E harone hoito Sadekre kiyóttu bála lage, Nur Kamalre kiyóttu bála lage. Te yián hoidde añí, ki buli hoilé, social media mazé hás goillé kissú maincór ducmon táke, kissú maincór ki táke, fosóndo táke. Añáraró házar manúic añárar loi ducmon asé, ar añárar fokkó yó hodún asé. Toi eçé onora de dekkón, mani Nur Kamalre hodún fosóndo goré asé, ar Sadekre fosóndo goré asé. To hás gorí yián hoidde karon duní brandor mal no buzón, karon Nur Kamal óiye de uggúa brandor mal, ki buli hoilé, íbaye Rohingyalla buli ze honó hotá, YouTube channelor mazé, social mediar mazé, íbaye mati aiyé. Íbare añár fokkóttu salute zanai, fura Rohingya zun asón, ín beggúne Nur Kamalre salute zana, karon íbaye hók hotá tuli dóre de tollai. Toi añí beci kissú no hoiyúm, toi hás gorí ene añáre zará bálobaicón, Nur Kamalre zará bálobaicón, Sadekre zará bálobaicón, beggúne mili ene añár YouTube channel gua subscribe gorí diban, karon añár channel gua ehóno sóñço. Toi ar ki hoiyúm, toi añí ei ring honó insult gorí no faijjúm, ki buli hoilé, Rohingya bái endilla video banai de harone aijja añár YouTube channel dinottú dine dhoóñr ódde, sóñço no ór. Añí sai cúdu mattro añár Rohingya, mani Arkainna bái zun asó, añárar Rohingya ókkolore, añárar Rohingya foini bala hoçé mane nise ya, meçir nise. Añára beggúne saiyúm de uore tulibállai. No buzón? Zikká zonikká Rohingya ókkolore ofoman goré de. Yétalla buli hoidde, kempor mazé bout dhilla sole ya, hás gorí. Añárar hodún fuain asé de, mani bout dhilla gorí sole, karon durnam ói zagói de Rohingyar. Karon goré de ekzon one, ói zagói de házar Rohingyar. Kintu átor olone beggún ekku soman no. Eçé beggún tera mera asé. Iín zodi beggún ekku soman óile, talottu bát muza hái no faitto. Karon talot tola bazi zai de. Te hátolla añí hoitó saidde, zará mani ehóno asé asé gorí ene solon, beggín no sótota fonta aizon goi, añára beggín zibon bór ere kingi tákiyum. Kempor mazé yián no, añárar dec no. Añára zikká zai ikká lati marer de. Kos Bazar zaiton sóon onora, zaito no dibo onorare. Check post ottú namai felibo. Eçé añára mani celebrity boniyum, tarfor mackor boniyum, 8000 tiya dóri beton hái ene soliyum. Zará sori goron, 8000, 12000 tiya beton bonde. Ín loi ene onora fan hóros one no óibo zibonot. Karon en fuain asé de ekdine 1000 tiya hóssa gorí de. Ar Bormar mazé ki goijjílam añára? Gorír ere ki? Yián onora ekku gorí báfi saiban. Fore nifeliban Arkanore. Karon eçé añí dihír. Karon añár zormo eçé óileyo, kintu maincé hoó de né, ki hoilé mani hoibar moto no. Dicor mazé bát ín hontú aiccé, abar soil ín hontú aiccé, ín báfi saá foribó. Añí eçé zormo óiyi buli añí eçé no, añí Arkainna. No buzón? Añár maa baf soiddó guccí eçé Bormat. Bormattú eçé aiccé de. Añárar bái eçé zormo óileyo, añára óde Arkainna. Báfi saá foribó. Añára kintu fore nifelaiyum, karon ekku gorí óile báfi saá foribó. Bát háidde ín hontú aiccé, soil ín hontú aiccé, ín óde danottú aiccé de. Toi beggúne buzí faijjó buli acá gorír. Toi hás gorí ene añár hotár mazé zodi honó dóronor zodi monor mazé hoctó táke de óile, sóñço hísabe maf gorí diban. Ar notun notun video faite mone óile añár YouTube channel gua subscribe gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.